¿Sabías que la mordida de un elefante puede romper huesos? Pues el cocodrilo del Nilo tiene una mordida de 5000 CI, suficiente para aplastar esos huesos con facilidad. Pero, ¿cómo se compara eso con otros depredadores? El gran tiburón blanco, el terror de los mares, tiene una fuerza de mordida de 4000 CI, ¿verdad? Pero cualquier